pelo ya Jesu a feta le ruma la Pilato ke ntho e fela e etsahala e etsa motopa ho Jesu a feta mphafa ya lesole la Pilato ke ntho e fela e etsahala e omelesa mmetso wa Jesu a feta a sa fuimetsi a leketlile sefapanong. Ke eng yo Jesu a sa imameli ntho eo ke yona e re tlisitse mona, ntho eo ke yona e sambaruti bana ba tshwere ka Sontaha ka nako ngwe dijo di le siyo ka tlung moruti a tshwere yana ke itsa ke sa tlamolela o na le bollo o tukane masapo yaka. Hallelujah, hallelujah. Ke ntho e feng e etsang hore bapholosa ba nnete le ha o bata Maria a tswa ka dikobong a fihla khumame ho bata ka tlung a ntse a bipetswa ke lehlaba a itebatsa lehlaba Allahu Modimo a lehodimo. Ntho eo ke yona fela eo Jesu a sa imameling. Ke feng ntho eo ke eo re badileng. Bibili re itsa Jesu a atamela motse wa Jerusalema a bona batho ka hara Jerusalema, a bona batho ka hara kuting, a bona batho ka hara Qacha, a bona batho ka hara Tabatseka, a bona batho ka hara Mokgotlonga, a bona batho ka hara Bothabothe, a bona batho ka hara Leribe, a bona batho ka hara Beria, a bona batho ka hara Mtetenenga, a bona batho ka hara Maseru, a bona batho ka hara Mafetena. A re wele oja o sirile, oja o sirile, oja ba sirile ba ke ba se tjhankaneng, hoja ba sirile ba ke ba se mabitleng, hoja ba sirile ba ke ba se bohloleng, hoja ba sirile ba ke ba se boteng, hoja ba sirile hore lehodimo le ba etetse ba se ba ratahanga mamela kutinga Modimo ya fodisanga o etetse, Modimo ya lukulona o etetse, Modimo ya hlola mafu o etetse, Modimo ya hlola maloli o etetse, Modimo ya hlola mofutsana o etetse. Oja o tsilile, oja o tsilile o ka bo sa rekisa moya wa hao, hoja o tsilile o ka bo sa bapala diketo le Satane, hoja o tsilile o ka bo sa nela mmele wa hao ditshila le manyala, hoja o tsilile o ka bo sa bapala ka kerekeng, hoja o tsilile. Jesu alla a re Jerusalema le kajeno, Jesu alla o re Lesotho hoja o tsilile, Lesotho hoja o tsilile. Ha batho ba sa lemohe ha Modimo ba etetse, ha batho ba sa lemohe ha Modimo ba utlwela bohloko, ha batho ba sa bone ha Modimo ba batla ho ba thusa. Tabeng ke yona fela e sa Jesualle ha o sa bone mme wa ka hore Modimo wa o rata,
Modimo wa o tsotella taba eo e hlaba pelo ya Jesu. O tsware hoja o tsebile ha ke tsebe ke bua le mang ka jeno ntho tse Satana di etsang ka maphelo a batho hoja ba tsebile hore Jesu o tlile ke molopile o tlile mamati wena sa ka pele hoja batho ba tseba hore evangeli ena ke mafoshosa evangeli ena ke tsipi e jansedula evangeli ena itrokolosi ya shamba evangeli ena e shaveni eisi ya shamba evangeli ena si Jesu si ya shamba evangeli ena itrokolosi ya shamba rekorabasanda rekorabanda evangeli ena kimata amudimo evangeli ena kimata amudimo evangeli ena kimata Jesori hoja utsibile le mosmansinga hoja utsibile hore modimo o hopotse hoja utsibile hore seboko sa hao modimo se utlwile hoja utsibile hore mahlomola a hao modimo a bone hoja utsibile hore Jesu ke yena Alpha le Omega ke yena wa pele wa morao Jesu ke yena le monga ya neile matla a ho lokolla matleng a sebe ke Jesu fela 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 Muthi allela Jerusalem are hoja utsibile ke a dumela hore le karamesi ya rona Jesu lela batjha hore hoja utsibile o ineletse ditshila di o silafaditse o ineletse diabolosi o senya bophelo ba hao hoja utsibile hela bomene bontate hona le matla le ditlale ya hlonipha hona le matla Satani se ya hlonipha hona le matla sefapano se fila sire na ukokomalanga trongonya lifu onso hanela ntega hela ba Yesu Jesu utlile hela ba Yesu kere Jesu utlile kere Jesu utlile ke morena le hodimonga ke morena le fasinga hoja utlile ke batla o kwala molaetsa ona hoja utsibile ka leihlo la moya iseka ke bona Jesu a sheba motho a nehela moya a shela sibinga matla lokolanga le teng a shela sibinga madi a hlatswang sebe a le teng a shela sibinga sefapano se le teng ebe Jesu walla sepetlele hana sepetlele monware hoja utsibile iseka ka mahlo a moya ke bona monna a fesa lerapo thapong ha keta o fesa lerapo ha kenya hlooho a ipolaya ebe Jesu walla ore hoja utsibile ka leihlo la moya ke bona monna nka sethunya a se kenya ka halunga ha koka trikara ebe Jesu ore hoja utsibile ke leka hore ka boikokobeso re tlile kuting ho tla o bolella hore madi a hlatswang sebe a ntse a le fresh ho tla o bolella hore lerato la Modimo ho wena
Linse lituka ke re lerato la Modimo ho wena linse lituka la ba lerato la molekane le fedile la Modimo le sofele la ba lerato la misole le fedile la Modimo le sofele la ba la ngwana o le fedile la Modimo le sofele o silile re wena mansibeng hona le diatla se ka o tshwarang wa phela hona le sefahlego se ka o tadimang ka lerato hoja o tsibile mokgathaleng o hoja o tsibile botutung bo hoja o tsibile mahlomoleng ao hoja o tsibile moroki a ileng a tseba hore anti Jesu o na nsampona ke go papiriso le baleng lena o kotlhoba le batho kuting ba re ka jeno ke a tseba ke ne ke tlamilwe ke Satane ne ke le kgoba la tsibi empa ke utlwile hore Jesu ngaka lefu la dibe o shotse le nna ke tsebile ka jeno hore ke a ratwa le nna ke mosolosolo ha ke ratwa le nna o tsebe hlauri wa ratua ke re wa ratua ntho e lisang Jesu ke batho ba sa tsebore mahauteng bakeng sa bona ntho e lisang Jesu ke batho ba sa tsebore hona le matla a ka ba bolokang ke sa setshwantsho sena re tlo rapela hoja o tsibile ho thwe motseng o mong Lesotho mona bashimane ba babedi ba qabana ba lwana isa hantu a loyela metswalle ya yena e tlo mo thusa ya ba ye mong ka phoso ha thipa e wala fase ba inka a shebana le wa direng a ikenya molaleng mona ya ba ena re fihla ya ba bophelo bo fedile ntho e lisang Jesu ke ya batho ba sa tsebe ho thaba mola yena wa tshwarwa a nelwa sepolese ke kgaola tabetelele nyewa ya dula a balwa diqoso tsa hore o bolaile motho ya ba moahlodi o tla go dula seleng o tla dula tjhankaneng matsatsi a veke o ntho bolawa o kenye thapo molaleng hoja o tsibile ho thusa ha batho ba qhalana morena wa motse a itsa phatlalatso hore hosane ho tluwe pisong ya ba ka meso batho ba phuthela mabaleng a morena ye mare setjhaba saka ke kopilwe ke ba bang hara motsimona hore re kopela mohlankane wa tshwarelo re tseba lerato la hae motsimona re tswa boikokobetso ba hae ntene e mo hlahetseng ke bomadimabe fela ya ba motse hore ho morena re etse jwang morena re ho tlontsha buka lelapa le leng le ngwana mansi a reng re mo kopela tshwarelo ya ba letsatsi lohle makosa a morena a kena ntlo le ntlo lelapa
uri re mo kopela tshwarelo, re mo kopela tshwarelo. Isa buka itletse morena ntse le mosala uri aya ho moahlodi a isa kopo yena le mosala morena ha le fihla ho moahlodi la re monghadi yena ke meokgo ya mosona kaofela, ena ke thapelo ya mosona kaofela. Mosona o dumela hore moshemane enwa ampe a tshwarelwe. Hoja o tsebile, hoja o tsebile. Moahlodi a sheba buka yena a fumana hore le mofumadi wa hae le bana ba hae ba sainne mona hore re kopela moshemane enwa phomo mahao. Yaba moahlodi o nka buka ya hae le a ngola ka mongolo o moholo a re o tshwaretswe. Aba o tla ka stamp ya re ke mo tshwaretse. Hoja o tsebile, hoja o tsebile. Yaba mohlankana yenwa o a tshwarelwa ha sa tlashwa. Yaba monna wa lepolesa o ne wa dinotlolo hore ya tjhankaneng sa mo bulela mohlankana yenwa hobane o tshwaretswe. Monna wa lepolesa tswa a tshwere dinotlolo ho thwe ha tamela mohlankana enwa pakeng tsa ditshepe a bona lepolesa lena a qalella ho rohakana ka mahlapa a tshabeyang. Lepolesa la phamisa matsoho la re monna ntumelle ke etemele ka bohale bohle ha o ka fihla pelaka o tloba mofu wa bobedi ya o ke mmolaya a re ke wa tlutlwa letho. Lepolesa la re monna ntumelle hle a re ke le haeba o sebete nkatamele Jesu. Hoja o tsebile ho thwe lepolesa lena la kgathala matla la yema le tshwere dinotlolo. Yaba mohlankana enwa o ntsa tswela pele ka dihlapa tse tshabeyang. Yaba lepolesa le ya tjeka la kgutlela ho moahlodi la fihlela re ho moahlodi ha mpa le monyetla wa ho bua le yena. O isa ha nka tamela ke tloba mofu wa bobedi. Moahlodi a re haeba ho jwalo mpe dinotlolo tseo. Moahlodi a nka dinotlolo. Moahlodi a re haeba ho jwalo mpe buka ya melato. Ha nka buka ya melato moahlodi yaba o ngola mantswe ana o ahlolelwa lefu. Ha qeta ho tshwara moahlodi a re ka molao ke lokela ho ya seleng ya hae ke lo mo ahlola lekgetlo la bobedi. Yaba moahlodi wa tamela mohlankana enwa ha bona moahlodi yaba hore mohlomphehi ke kopa mohao. Mohlomphehi ke bolaile ka phoso ke kopa o ntshwarele. Ya moahlodi wa tamela ho yena ha fihla bua mantswe ana re nna ke moahlodi ke tlise kahlolo ho wena. Motho o qetang ho mohana o na rometse ho tlisa tshwarelo ya hao.
jwale nna ke tlisa ke tlo ahlola lekgetho la ho qetela jwale o ahlolelwa lefu mamela bomme le bontate mohlankana yenwa letsatsi le wa tlo bolawa ka lona ho thuila kopa pena le pampiri ya ba ho ngolla morena le motse a bua mansenere ke a bolawa hona jwale ha ke bolawe hobane ke bolaile motho ke bolawa hobane ke hanne tshwarelo ke leka hore mantsibengana ha o ka ya diheleng ha o ba nono le letawa ha o ba nono le sekgola tshwarelo e fanwe Jesu tlisa tshwarelo empa o ka ya diheleng o ya diheleng hobane o hanne tshwarelo bomme le bontate tshwarelo e phatlaladitswe tshwarelo e phatlaladitswe ha Jesu a nehela moya sefapanong o ne a phatlalatsa tshwarelo ya hao o ne a phatlalatsa phodiso ya hao o ne a phatlalatsa kgotso ya hao osha o tsebile e molemo o ka le mahlo a hae molato lefile ke molato lefile madi a tsuloile hoja o tsebile hoja o tsebile hoja o tsebile phodiso e fanwe bophelo bo fanwe hoja o tsebile ka ba ke mang mamsibengana ka ba ke mang mamsibengana ring Jesu Kristi ha o tlisa tshwarelo ke a e amohela Jesu Kristi ha o tlisa kgotso ke a e amohela Jesu Kristi ha o tlisa bophelo ke a bo amohela o ya o tsebile tokoloho e fanwe tshwarelo e fanwe mohau fanwe Modimo o tlile thapelo ya Jesu bakeng sa bophelo ba hao le batla o rapela le mme le ntate le motho e motjha ya reng taba yena ye utlwisang Jesu bohloko ya hore ha ke tsebe ka jeno ke a lokoloha ho yona ke a tseba ka jeno hore ke a ratuwa le nna ke a tseba ka jeno hore ke hauhetswe le nna ke a tseba le nna ka jeno hore ke buile sephatlalatsa kgoro ya lehodimo kwese mahlo a hao mme le ntate molato o lefilwe ka ba ke mang mantsibengana reng moruti Makutswane ntho ene ke e batla Jesu o e fane mme ke a e nka ka jeno ke batla mopholoso ya re moruti Makutswane dintwa tsa lefatshe ne di ntepelesa ne di kgathatsa matla empa ke mphile hore ke a ratuwa le nna ka ba ke mang ya reng Modimo ntsoseletse Modimo kgutlisa lerato la ka la pele Modimo kgutlisa bopaki baka Modimo kgutlisa lerato la ka e ka ba ke mang ya reng Modimo o ntshwaretse ke amohela tshwarelo ya hao ha re mona ho bapala ka wena re mona ho kopa hle hore ho se tsebe ha Jerusalema ho ile wa hlaba pelo ya Jesu ho se tsebe ha Quthing ho hlaba pelo ya Jesu ho se tsebe ha lelapa la hao ho hlaba pelo ya Jesu bana ba Modimo ba nthapelong hle ba kgodise moya o halalelang bana ba Modimo ba nthapelong ka jeno Modimo wa o rata mme wa ka kgaitsedi aka
seboko sa pelo ya hao Modimo se utlwile. Lenyora la moya wa hao Modimo le bone. Re kwetse mahlo a rona jwalo, re kopa o rapela le wena. Kgaitsedi ya ka mme wa ka ngwaneso, re kopa o rapela le wena hle. Thapa maina, re dumela o rapela le wena Modimo wa ka, ka lebitso la Morena Jesu. Ke buile tsono itse ke di bue ka lebitso la Morena Jesu. Ke gogothile pelo ya ka ntate, ka lebitso la Morena Jesu. Ke buile ditaba tseno o mphile tsona, ke rapeleno ya di utlwile, ke rapeleno ya tsebile gore moya wa halalela mo matlafatse hle, mo matlafatse, mo matlafatse, mo matlafatse. Ha re kwetse mahlo a rona jwalo, ke mang ya re moriti makutswana? Ke tsebile gore mo ha o teng bakeng sa ka. Mme wa ka, kgaitsedi ya ka ngwaneso, ke kopa o phamise leso la o hle, re batla o rapela le wena. Ke bona matswantsa phama le wena, phamisa leso, re batla o rapela le wena. Hoja o tsebile, hoja o tsebile, hoja o tsebile. Modimo o tshabana le wena, Modimo wa o boulela, Modimo wa o rata, Modimo wa o tseba, Modimo wa o tsebela. Ke kopa o phamise leso, re tlo rapela. Ke kopa o phamise leso, re tlo rapela. Mme wa ka, kgaitsedi ya ka, phamisa leso, re tlo rapela. Modimo wa o tseba, phamisa leso, re tlo rapela. Phamisa leso, re tlo rapela ka lebitso la Morena Jesu. Ke kopa kaofela re emeng ka maoto ntse re kwetse mahlo a rona, e Modimo a tsa kwetse mahlo re emeng ka maoto, re motsotsong o halalelang, re nakong ya bohlokwa ka lebitso la Morena Jesu. Ntate moruti hlalele o tlo bina se fela se re Jesu, Jesu ke a o rapela. Ha o ntse o sitsa ba banga se mphetele nna, ha ntse bina se fela sena. Bana ba Modimo lona rapelang hle, bana ba Modimo mamelang hle, tsoseletswena ha se a lebaleng lena fela, empa le rapela Modimo re le ba hole ditaba tsena di ba finyelle, mahau wa Modimo o ba finyelle. Re kopa ba phamiseng maso wa bona, ke kopa le atamele haufi le rona mona hle, re tlo rapela. Bana ba Modimo rapela lona bohle ba phamise maso ba ka kgona, ke kopa le atamele kwa re tlo rapela. Modimo wa o rata, ke re Modimo wa o rata. Usitsaba Baba, sempiti Jesu, se piti le Jesu, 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 ya urapela Jesu, ya ora.
kwetse mahlorna jwalo sohle se modumaleng sona se kentswe ka ho Jesu. Ditlhoko tsa hao, tshwarelo ya ditshito tsa hao, phodiso ya mmele wa hao, kgotso ya pelo ya hao, di kentswe ka ho Jesu. Ho tshwaro Jerusalema, ho ja o tsebile le ka letsatsi lena la hao. Ka le Jesu re ka jeno mosadi monna motho e motjha ho ja o tsebile. Re lekile re o tsebise ka jeno. Re lekile re hlole bothata bona ba o setsile. Wa ratua le wena. O tletse bohloko ke le godimo. Modimo a nanetse thapelo ya Jesu a le ntate ba tshwarele. Oh Jesus. Hobane ha ba tsebe seo ba se etsang. Ke kopa ho rapela le lona ba fetetseng ka pele. Ke kopa ho rapela le lona. Ke kopa le kene le nna thapelong ena ha ke le rute ho rapela. Empa jalo ka ngwana bolona o morena Jesu. Ke kopa ho kopanela thapelo ena le wena. Hallelujah. Ha ke re etse thapelo ka tumelo ka jeno. A go re ntate modimo Ntate Modimo. ke leboha ho tseba Le boha ho tseba. le ho hoposa Le ho hopotsa. gore wena ntate Wena ntate. wa nrata wa ntsotella wa nhlokomela. Ntate modimo ha bophelo bo nkimela ha ke kgathala matla eba jwalo ka ha e ka ke lwana ke le moo athe ha o jwalo ntate o lwantotse wa ntsotella morena wa ka mantsibeng ana o tseba mefokolo ya ka o tseba ditshito tsa ka o tseba melato ya ka ntate ka lebitso la morena Jesu Ntate ka lebitso la Morena. ke kopa tshwarelo ho wena Kopa tshwarelo ho wena. moo ke o sitetsweng teng O sitetsweng. moo ke sa utlwang teng Sa utlwang teng. moo ke iphapanyeditseng wena Phapanyeditseng. ke kopa o ntshwarele ke a inehela Ke a inehela. hape le hape ke a inehela ke kopa hore madi a morena Jesu Madi a Morena Jesu. a etse mosebetsi Sebele. bophelong ba ka lebitso la morena Jesu Lebitso la Morena. ke tsebile ka jeno hore ha ke madimabe ke ratuwa ke modimo. Ke tsebile ka jeno hore ha ke a lahluwa ke tsotelwa ke modimo ke phuthwa ke modimo ke a leboha ntate ke leboha lerato lena ke leboha mohaona ke leboha lereko lena ntate ke a leboha ntate ke a leboha ke a leboha ke a leboha ke a leboha ke a leboha